Убаастабыллаах бастыҥ тылыма нэһилиэгин аҕам саастаах дьоно-сэргэтэ! Эһигини барыгытын Аркадий Михайлович Алексеев аатынан культура дьиэтин үлэһиттэрин ааттарыттан Сүһүөхтээх бэйэбит сүгүрүйэн тураммыт, холдьуктаах бэйэбит хоҥкуйан тураммыт, итиитик истиник эҕэрдэлиибит! Баҕарабыт эһиэхэ алмаастааны кытаанах доруобуйаны! Оҕолоргут, сиэттэргит өрүү эһигини үөрдэ-көтүтэ турдуннар! Инник диэн эҕэрдэлээн тураммыт биһиги эһиэхэ анаан дистанционно бэлэмнээтибит. Эстрада артыыстарынан сүрдээх интэриэһинэй кылгас эҕэрдэ номердары. Бары үчүгэй баайдык көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Ырыаҕа ылламмыт, хоһооҥҥо хоһуллубут олус да элбэх талааннардаах, олус да элбэх үтүө дьоннордоох Мэҥэ Хаҥалас улууһун Лоомтукам дьоно. Ытык-мааны кырдьаҕастар, күн-күбэй ийэлэр, амарах аҕалар, элэккэй эбээлэр, олус эйэҕэс эһээлэр. Эһигини барыгытын кырдьаҕастар күннэринэн итии-истиҥ эҕэрдэни тириэрдэр эһиги элбэхтэ күөх экраҥҥа көрөҥҥүт, күлбүт, дуоһуйбут, Давлят киинэҕит сүрүн оруолун толорбут Килиим Федоров. Эһиги бу көҕөрө борто дойдуга олох олороору үөрбүккүт-көппүккүт, сүүрбүккүт-көппүккүт, үлэлээбиккит-хамсаабыккыт. Эһиги билигин бочуоттаах сынньалаҥҥа олороҕут. Эһиги болорор олохпутугар эһиги оҕолоргут сиэттэргит үөрүүлэринэн дьоллонон үрдүккэ кынаттанаҕыт. Мин эһиэхэ баҕарабын өрүүтүн эһиги сүһүөххэ сүүрэ сылдьыаххытын, төһө кыайаргытынан олорон хаалымаҥ, төһө кыайаргытынан сытынан кэбиһимэҥ. Мин билэбин эһиги бөһүөлэккитигэр олус үчүгэй ансаамбыллардааххыт. Ол онно кэлэҥҥит кыттыҥ, ол онно сылдьыҥ, ол онно сылдьар кырдьаҕастар бука бары тэтиэнэхтэр, үөрэ-көтө настырыанньалаахтар. Онон эһиэхэ баҕарабын өрүү олох үчүгэйин мүөтүн ыла тураргытыгар. Үтүө күнүнэн! Ытык кырдьаҕастарбытын, аҕа саастаахтарбытын, далбар хотуттарбытын, эр дьоннорбутун бу үүммүт бүгүҥҥү күҥҥэ үллэн-баллан кэлбит үрдүк үөрүүгэ үктэллэммит күҥҥүтүнэн истиҥник-иһирэхтик, сахалыы сайаҕастык Эҕэрдэ! Кыйдыбыт диэн кыбыстыбакка, сааһырдыбыт диэн саһа сыппакка, туппут туһаайгытын тулхадыппакка, ыйбыт ыллыккытын ыһыктыбакка, салгыы эдэрдии эрчимнээхтик, 100 саас анараан хастарын көрсө, сырдык саҕахтарга, суһумнарга, сорсуннаахтык, соргулаахтык айаннааҥ, этэҥҥэ буолуҥ, Эрэлинэн туолуҥ уонна субу курдук кыракый ырыа лоскуйун эһиэхэ бэлэх уунабын. Устугас тыал чуумпу киэҕэ Миигин күөлгэ ситэн ылбыта Тыыбыттан тайаанан миэхэҕэ Эйэҕэс тыллары эппитэ Көрдөһөбүн өссө биирдэ сипсий дуу мин дууһабар Ол тыллартан санаам иирдэ туман көттө мин туулабар Арай хатыҥ миигин уоскутан, лабааларын түөспэр уурбута. Ийэлии эйэҕэс тылларын кулгаахпар сипсийэ турбута. Көрдөбүн өссө биирдэ Сипсий дуу мин дууһабар, ол тыллартан санаам иирдэ, туман көттө, мин туулабар. Күндү биир дойдулаахтарым, улууһум Лоомтукам дьоно-сэргэтэ, ытык кырдьаҕастара, аҕам саастаах дьонум, эһигитини бу кырдьаҕастар аан дойдутааҕы күннэринэн титик истиҥник эҕэрдэлиибин. Уһун үйэни, дьолу-соргуну баҕарабын, өрүү ыччаттаргыт ортолоругар үөрэ, көтө сылдьын диэн баҕа санаабын тиэрдэбин. Саха Республикатын бастакы президенэ эһигитини хайдах эҕэрдэлиэтэй? Ытыктабыллаах сахам дьоно, ытык кырдьаҕастар, үйэҕит уһаатын, чөл доруобай сылдьын, ыччаккытын иитиигэ сэмэй, Холку уонна ыраас сүбэлэргитинэн-амаларгытынан дьоҥҥутун-сэргэҕитин чэбдигирдэ, үөрдэ-көтүтэ сылдьын диэн баҕа санаабын тиэрдэбин. Дьолу, соргуну баҕарабын. Чэ курдук мин эһиэхэ саамай үчүгэй санаабын, эҕэрдэбин, бука барыгытыгар тиэрдэбин биир дойдулаахтарым дьоллоох, соргулаах буолун. Көрсүөхпүт хайаан даҕаны. Мэҥэ Хаҥалас улууһун Лоомтуку нэһилиэгин олохтоохторун, аҕа саастаахтарын, аҕа саастаахтар күннэринэн ис сүрэхпиттэн, эстрада театрын артыыстарын аатыттан, бэйэм ааппыттан истиҥник эҕэрдэлээтэҕим буолуохтун. Өрүү чэгиэн эттээх-сииннээх, доруобай сылдьыҥ, Оҕолоргут, сиэттэргит истиҥ сыһыаннарынан, өйөбүллэринэн туһанаҥҥыт сүүс-сүүскүтүттэн өйөнсөҥҥүт сүүс сыллар уҥуоргу арҕахтарын өҥөйөн көрүҥ диэн этэн тураммын, Киристэпиэр Махсыымап репертуарыттан доҕуһуола суох айахпынан ырыа ыллаан иһитиннэрэрбин, эҕэрдэлиирбин көҥүллээҥ. Ырыабыт аата Иннокентий Сосин тыллара «Өрүүнэ». Эгэттэйим оҕото эмин нарын өрүүнэ хара хойуу суһуоххуну хайа тарда өрүнэ көлүкэчээн утугар күлүктэргини көрүнэ үлэлэргэр бараары үөрэ көтө тураргын алаас тыала буоламмын аргый аргыйлэммин Ити хара суһуоххун имэрийэн ылларбын, Эгэттэйим оҕото эмин нарын өрүүнэ, Сэлэчэчир хатыҥын симэҕинэн киэргэтэ, Өлгөмүүнү отторгун өрө тарда көбүтэ, Хойуу ойуур быыһынан ходуһалыыр суолларыгар намчылаба буоламмын намылыйан тураммын куота көтөр бэйэҕин кууһахайдан ылларыбын. Чэ ити курдук кылгас да буоллар истиҥ эҕэрдэбин тириэттэҕим буолуохтун. Дьоллоох буолуҥ. Мэҥэ Хаҥалас бастакы тыллыма ытык-мааны кырдьаҕастарын, эһигитини саастаах дьоннор күннэринэн Олоҥхо театрын аатыттан ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиирбин көҥүллээн. Үчүгэйин аһалас харыйын халлаан имин суунан ити сылгын түһүүтэ күөх от хансан көмүс суунан Күлүмүрдээн көстүүтэ үчүгэйин аһаласпыр, үчүгэйин аһаласпар хоту халлаан хоньуун сабан хойуу тыата үһүммүтэ арҕадабананынан Артык суолун тэлбитэ үчүгэйин аһаҕастыр дьэ Үтүө күн буолуохтун, ытык-мааны Лоомтука, үтүө-мааны дьоно-сэргэтэ, аҕам саастаах үтүө-мааны дьоммор-сэргэбэр, киҥкиниир киэҥ халлаантан ийэ иһиргэ тиийэ эһиги үрдүк ааккытыгар уйдуубун уонна айхаллыыбын. Онуттан Баҕарабын туох баар бары кэрэни, үтүөнү, сырдыгы, оннуттан өрүү үөһээҥҥи курдук айыыларбыт, сирдээҕи үтүөччүлэрбит итиини итиинэн илгийэннэр, сылааһынан угуттааннар арчылаатыннар, араҥаччылаатыннар, чөл буолун, доруобуй буолун, өрүү үчүгэй диэн үчүгэйи кытта сылдьын, үчүгэйи ыҥыран ылын, оччотугар хайаатар даҕаны үчүгэй эйгэ саас-сааһынан сааһыланан, хааһахтан хостонор курдук биир-биир уруйдуоҕа уонна айхаллыаҕа диэммин бигэтик эрэнэбин. Оннуттан этэргэ дылы этиһии, охсуһуу, бэрт былдьаһыы ончу суох буоллун. Бука бары илии-илииттэн ылсыаххайыҥ, үлэлиэххэйиҥ-хамсыаххайыҥ, эйэлээх буолуоххайыҥ. Оннуттан эһиэхэ анааммын музыкальнай эҕэрдэбин тиэрдэрбин көҥүллээн. Күн-күн кэлэн ааһыр, хонугу илдьити бары кэл, буолан көстөр түннүккэ элэҥнии түүл-бит. Курдук устар түлүкэй олоҕо баара суох икки арды быһыылаах бадаҕа. Ким туох ханна этэй умнубут буолбат дуо киҥнаар кынньаннылыр быкааттара холустук киэр буол кэрэ ырыһы эккэлирит курдук кири-хох олохоннук кэрэҕэ миэстэ суох Истэ-көрө атыбын оннун туйана булларан, иэрэнэ туомана ситэрэн мин иһитээн ылан туппаппын, илик оһуоранньыбыт иһимэммитэ тиийэн сипсийэхтир сиккэрэ буолан иһэллэһүүнэн тиийдэрбин, иһэллэһүүнэн тиийдэрбин диэн ырыанан өссө төгүл Эһиги тукааккытыгар уруйдаатаҕым айхаллаатаҕым буоллун, этэҥҥэ буолун, бары үтүөнү, бары сырдыгы кытта Битээлий Ачыырап. Хантаҕынан амыылхай хара долгун суохтаах Халлан курдугар ылхай хара ыраас харахтаах маннык эйигин ханна көрдүм этэймин Битэр били күөх дьэдьэн үргүр кыскын доо битэр били үҥкүүлэспит кыскын доо Маннык эйиини ханна көрдүм этэймин битэр билититиккэ ньирэй көрөр кыыскын дуу Битэр бэйэм санаабар ими буолбут кискин дуу маннык эйиини ханна көрдүм этэймин Маннык эйиини ханна көрдүм этэй.